Nikhil Lokhimon Dewan Pilangchari Amei Rongnagar along ingdeng 67 Lokhimon karcho katalonpon. Singhason kaparlo Rongnagar ahavar ingdeng 67 kechengsi Kuru Lokhon Ingti Hansek aram Lokhimon amen teramsi phli Lokhimon Dewan pangthirponlo. Kedamtang 1959 aningkan pen pini pho arni pen Lokhimon aron paklangponlo. Lasi labangso arni pachetongdunsi tarik 3, 4, 5, 6 lapen 7 Thangthang 2025 kedo-an Lokhimon aron kroirap korte ingjir atum an sitame labangso arni chepangthirdunlo lapen alohi sarpo Sar Hamdui Terang LSDA, Rongbong Ronghang LSDA, Rupsing Ingti DLA, Harsing Kramsa DLA, Haran Terang DLA, Jugen Phangcho DLA lapen kaprek kaprek atum sita chetongdun pen ingdeng 67 Lokhimon Dewanpi Rongnagar along sitame mesen pen pachunpo. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Pei News. Pini nimi arni nelitum Lokhimon dhorom do-an lapen nelitum kekroirapet pini Lokhimon aron kedo-an Lakhimpur pen chenglok Arunachal an sitame nelitum adhorom pini arni abangke isipet si talonponlo. Lasi pini ke tarik 5 mane Kuru karcho, Lokhimon karcho pusi nelitum pini abangke Lokhimon karcho arnilo. Lasi labangso pini nelitum katalonpon ke lalo, nelitum Lokhimon adhorom pini an nangkeplang ingdeng 67 an angdeng nanglelo. Lasi kechengsi nelitum Lokhimon adhorom keplang ke 1959, 1959 aningkan si nelitum Lokhimon adhorom planglo. Lasi halaso ahut Lokhimon, nelitum Lokhimon adhorom keplang-i ke lapu-anlo, nelitum adhorom akurusar ke Lokhon Ingti Hensek alanglisi pirthe pen nelitum hala Lokhimon along pen jakong kelong arni lo. Lasi labangso jothom nithom alangli amek kejang mate rat atum abangke kithi, lake kithilo pusi pulo. Lasi rat det atum abangke la-an pirthe kepadoji akam avelo. Lasi rong rup hangra non ke ladak kithi apum lason rong padoreji ke chokche pusi rat atum pulo. Sitame Lokhimon abang hala aphu aphan kachethan alamthe pen neliphan, nephan nangthumri, nangthuri phu. Labangso nangthurlo pute neke phurui ajat nangpaklang-oji pu amatsi aphu abang kaphere amatsi, o nangthurthelo Lokhon, nang nangmek jang an jang-oi pu amatsi janglo, jothom nithom choklo, alangli mane amek bur pranglo. Amek bur pranglo, Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon. Batai kethom Lokhimon amen taramsi alangli labangso arni 1959, 1959 aningkan si alangli Lokhimon adhorom pini pen ke Lokhimon. Rat det atum arjulo kopi aphansi Lokhimon pulo. O Lokhimon ke emek pen theklongle. Lasi pini pen ke Lokhimon adhorom, pini pen ke Lokhimon pule nanghang-oi. Lasi kechengsi ke la Kuru Lokhon Ingti Hensek aphan ke Lokhimon pusi halabangso ahut chethanglo. Sitame Lokhimon ke nirakar, mane emek pen theklongle. Lasi pini an arni, ala 1959 pen pini non an abangke ingdeng 67 angdeng nanglelo. Lasi pini nelitum ning samjin pen arong aje rat det pen nelitum la dhorom kroirapet arat an sitame nelitum pini arni abangke along tin, adoan tin sitame lapuson dakthaksi apor ateng pen nelitum archolo lapen pedap adap an 3 baji apor, baji 3 apor ke nelitum kurupo atum lapen rat det atum dodunsi kurupo atum kangthir methek pilo, kangthir methek ke joiko pulo. Laso kangthir methek pidet pen nelitum ako nelitum jongjung dovan along, dovan along sitame nelitum plek chingthurlo, lama chingthurlo, chingthurdet pen nelitum ako peipo aphan chardomlo, epei halo pirthe kethenei epei epo halo, lasi epei epo aphan chardom chardi-et pen lapen dovan along nelitum chardom pen, jongjung dovan along chardom pen nelitum la sondon aphut gari motor pirthe an sitame nelitum helo, ku nopak along sitame laso Chondon aphut helo. Laso Chondon aphut kihi ajok ke nelitum ke, nelitum adhorom along abangke Biswakarma puja ta ladaksi dolo, Lokhi puja ta ladaksi dolo, lapen ladak kecharli amo sitame nelitum ladak ansi do-etlo. Lasi labangso arni nelitum ke adhorom kaprek aron ba ason kaprek ke nelitum adhorom along ke thanponpelo lapen nelitum labangso alam abangke nelitum kroiponpelo. Lasi la Kuru nangkethan kopima, lasi nelitum ke kroiponchotlo. Lasi Kuru Lokhimon adhorom ke nelitum ke ladak pirthe kopima keklem kedamji apuja an ke nelitum ke kroikrelo, Lokhimon kopima kethan. Lasi dhorom ke ilitum kopima Kuru nangkethan alam, laso akuru alam pensi nelitum kroilo, lapen pini an ningkan 67 an kepleng. Laso abang adhorom lapen la plek alam ta neli thanpon-ikdetpo, la lama, dhorom alama do, laso dhorom alama ke lake Karbi ke pensi keplang, Karbi pen keplang adhorom apotsi nelitum hala ke Khonjari. Khonjari ke pinso ta enme, arloso ta enme, lasi la Khonjari dolo, lapen hala ake angbong ke-et abangke lake tiak mane kachi-o. Nelitum ke hini oson an ke klemklelo, rimrelo pu angtheklo. Lasi nelitum la pini labangso alam abangke neli than-o-elo. Lasi pini kadokave Lokhimon kekroi rapet an abangke pini dak Arunachal pen chenglok ke la do-an nelitum Sonitpur, Bihumari pen chenglok kadokave ta nelitum la isipet apor si nelitum archolo, lapen ning harong aje pensi nelitum ladak archo alo, ladak ke thang nelitum kecho kejun amo sitame raki ahormu ta avelo, jat avelo, nelitum ingthirjir pensi kedo. Lasi Lokhimon adhorom kurusar nangkethan ateng pen pini an nelitum mo pen chethan tanglo, lasi la-an than-o ta nangnelo bo, neli la-an than pensi neli lamthe tangton-ik kokpo. Lokhimon.